Cześć, z tej strony Filip Krawiec. Dzisiaj pokażę Wam, jak w FL Studio zbudować deep house'owy drop. Znów będziemy pracować na wokalu, także zapraszam do oglądania. Pod nasz projekt przygotowałem sobie już wokal, na którym będziemy pracować. Wokal jest naprawdę świetny, idealnie pasuje pod klimat Deep House. Na samym wstępie użyłem już Fruity Delay, aby zapełnić puste przestrzenie między frazami. Użyłem Fruity Delay, stworzyłem automację całego pluginu, którego włącza i wyłącza w pustych przestrzeniach. Dzięki temu nie jest nudno w tych pustych partiach między frazami. Zaczniemy sobie budować cały numer od intro. Pod wokal dodałem ambient. Już nam się robi fajny klimat. Pierwszy mój pomysł to zrobić Riz Bass, który po prostu będzie grał przez całe intro razem z wokalem. We wtyczce Serum znalazłem Riz i zagramy sobie partię, która będzie grała na intro. Włączam nagrywanie, włączam metronom, włączam przycisk, który sprawi, że nagrywanie włączy się, jak dotknę pierwszego klawisza MIDI. Daję play. Ten riz brzmi super, jest bardzo cieplutki. Lekko zmieniłem jeszcze ostatnią frazę tego riza. Nagrany riz lekko skorygowałem przy ostatniej frazie oraz podwyższam kontrol i strzałka do góry jedną oktawę wyżej, żeby po prostu na intro nie było aż tak wielu niskich częstotliwości. Tu dobrze słychać ten efekt delay, który dodałem właśnie w pustych frazach między wokalami. Dodaję parę efektów do intra, czyli podstawa u mnie impact, takie kinowe uderzenie. Na sam początek. Od razu czujemy fajny klimat razem z tym ambientem. Downlifter. Oraz uplifter przy zakończeniu intra przed dropem. W drugiej części intro padłem na pomysł, żeby dodać bardzo delikatny loop zegara, tykania zegara. On nam imituje delikatnie perkę, która pojawi się w dropie. Sam brzmi tak. Delikatny efekt, ledwo słyszalny, natomiast w całości naprawdę bardzo fajnie razem z tym współgra. Jak słyszycie, no bardzo mało dźwięków, delikatny ambient i ten Riz Bass powoduje, że już naprawdę to intro brzmi świetnie. Moim zdaniem oczywiście. Na wejście dropa musimy znaleźć jakąś fajną melodię, która będzie prowadzić cały ten numer. W Serum znalazłem synth, który użyjemy jako główny lead naszego dropa. I spróbujemy na dropie zagrać jakąś melodię. Odpalamy nagrywanie i metronom, gdyż nie mamy jeszcze żadnej perkusji na dropie. Ok, nagrałem sobie tą melodię i w ostatniej frazie też zmieniłem końcówkę. Żeby było ciekawiej. Następnie, żeby jeszcze urozmaicić nam ten lead, zrobimy automację noba cutoff. Po poruszeniu danego noba klikamy na górze nasz kontroler i prawym i Create Automation Clip. Stworzyłem naprawdę delikatną automację, tak żeby otwierał się przy końcówkach nam ten lead. Zobaczcie, może puścimy sam lead. I nic więcej nie robimy. Powtarzamy tą automację cały czas. Jak klikniemy ją lewym, to program zapamiętuje nam ostatnią wciśniętą rzecz i możemy sobie po prostu to skopiować, klikając lewym przyciskiem. OK. Żeby nasz lead uderzył mocno podczas dropa, musimy go już lekko zaprezentować podczas intro. Także przenoszę nasz lead w sekcję intro, natomiast nie możemy go zaprezentować tak jak gra teraz, ponieważ będzie zbyt mocny. Zobaczcie.
Dlatego też ponownie włączam na niego filtr. I na dropie po prostu ten filtr wyłączamy. Tworzę automację po prostu całego pluginu i ustawiam sobie na sekcji intro ten filtr. Przy dropie filtr nam się wyłączy. Schodzi tu trochę agresywnie, ale na razie to pomijam. W międzyczasie znalazłem jeszcze jeden fajny plug serum, który postanowiłem dodać do całości utworu. On jest bardzo delikatny. I nagramy sobie go do naszego intro. Uważam, że delikatnie brakuje tu jakiegoś wysokiego dźwięku. Także włączam sobie nagrywanie i plumkamy. Totalna prostota, zobaczcie. Wrzucamy sobie na playlistę. Ok, ścinam sobie Elite i ten plug przed uderzeniem dropa, żeby zostawić puste miejsce, żeby drop bardziej uderzył. I posłuchajmy sobie, jak to brzmi od drugiej części intra. No klimat jest już moim zdaniem mega, także przejdźmy do sekcji perkusyjnej. Klasycznie rozpoczynamy od stopy. Pod to dodaję pierwszy hat, na którym użyłem delikatny efekt stereo, używając Fruity Delay 2 z presetu Widen. Fajnie ten hat nam się odbija lewo-prawo. Pokażę wam bez efektu i z efektem. Bez efektu. I z efektem. Pod to stopniowo dodaję kolejne elementy perkusji. Najpierw shaker, który przesuwam około 35% w lewo. I pod to drugi shaker na około 35% w prawo. Przez to uzyskujemy fajny efekt stereo, który jeszcze razem z tym naszym hatem powoduje, że mamy fajną przestrzeń w tej perkusji. Następnie shaker, który znów przesuwam delikatnie tym razem w lewo. I coś w stylu tamburyna, który przesuwam znów delikatnie w prawo. Dzięki tym wszystkim lekkim przesunięciom nasza perkusja staje się taka fajna, przestrzenna. Żeby nadać delikatny taki groove, jeszcze dodaję tom. Następnie pierwszy klap, który jest dosyć ciemny. I na to klap, który nam bardziej otworzy tą perkę. Na sam koniec ride, który nam bardzo przyspieszy tą perkusję w drugiej części dropa. Znalazłem jeszcze snap, który użyjemy sobie na intro. Zaaranżuję już naszą perkusję, ponieważ nie może nam perkusja w całej okazałości grać z dropem, ponieważ byśmy chyba zwariowali. Dlatego w pierwszej części dropa zostawiam praktycznie sam kick. Usuwam resztę. W połowie pierwszego dropa wrzucam hat i nasz snap z intro. I oczywiście tu usuwam końcówki, żeby w drugiej części dropa ukazać już naszą całą perkusję. Brakuje mi takiego fajnego efektu lash ambientowego, który sam będzie praktycznie ledwo słyszalny, natomiast w całości doda takiej fajnej głębi. Pokażę wam teraz, jak to zrobiłem. Wyrenderowałem nasz lead do pliku wave, następnie wrzuciłem go na mikser, dodałem dwa efekty. Pierwszy to bardzo, bardzo mocny reverb. Później dodaję na to filtr, żeby ten cały dźwięk odciążyć. Następnie załączam wtyczkę Edison, która pozwoli nam nagrać nasz lead z tym reverbem. Włączam record. Ok, tyle starczy. Następnie przenoszę nasz nagrany w Edisonie lead z tym reverbem na playlistę. Klikając Shift wycinam sobie taki kawałek, ściszam delikatnie i szukam jakiejś fajnej frazy.
Ok, chwila zabawy i znalazłem fajny fragment, który będzie pasował do naszego dropa i wrzuciłem na niego tylko kickstarta, żeby nam delikatnie pompował razem z uderzeniem stopy. Zobaczycie, jak w kontekście całego dropa będzie to bardzo fajnie uzupełniało nam background naszego kawałka. Bez. I z naszym ambientem. Prosty sposób, jak można zapełnić brakującą przestrzeń w naszym numerze. Aby nasz główny lead jeszcze fajniej uderzał w dropie, znalazłem taki reverse synth, który sobie wrzucimy przed pierwszymi uderzeniami naszego leada. Na ten reverse synth wrzuciłem dosłownie tylko Fruity Reverb, żeby drastycznie go tak nie kończyć. I przechodzimy do sekcji basu. Mój bas składa się z dwóch części, czyli z części sub i z basu, który będzie nam grał w środku spektrum. Pierwszy to bardzo ciężki sub bass, na którym zapięty jest tylko kickstart, który nam będzie ściszał bas podczas uderzenia stopy, oraz na górę tego basu dźwięk, który dopełni nam w spektrum środek. Znalazłem kolejny preset basu i dodałem na niego filtr, żeby nie kolidował z naszym sub bassem. Sub bass brzmi tak. I razem z naszą drugą warstwą basu. Mamy delikatny problem z fazą, ale na razie to pomijamy. Na nasz główny lead wrzuciłem jeszcze wtyczkę Shaper Box, aby delikatnie podkręcić powyżej 160 Hz ten nasz lead, żeby był bardziej słyszalny w kontekście całego dropa. Oraz wyciąłem poniżej 60 Hz. Dodaję również kickstart, żeby pompował nam lead przy uderzeniu stopy. W drugiej części dropa, pod ten bas, brakuje mi takiej długiej warstwy, która będzie nam grała razem z basem. Dlatego w Serum znalazłem taki preset. Sklonuję nasze MIDI z intra, z naszego Riza. Otwieram piano roll i klikam od razu Ctrl-C, nie trzeba nic zaznaczać. Już nam się kopiuje nasze MIDI i wrzucam do naszego dźwięku, który nazwałem Bass Synth. Obniżam go o 1 oktawę, Ctrl i strzałka w dół. Wycinam z niego dolne częstotliwości. Dodaję pod nasz bas, dzięki czemu druga część naszego dropa brzmi o wiele, wiele pełniej. Postanowiłem zrobić jeszcze do tego projektu delikatne outro, czyli skopiowałem naszą sekcję drums, skopiowałem nasz bass, nasz główny lead, zostawiam wszystko tak jak było w pierwszej części dropa, pousuwałem tylko w elementach perkusji, żeby były bardziej ciekawe przejścia i na outro chciałem dodać jakiś delikatny plug, który zakończy nasz cały kawałek. W Serum znalazłem taki placzek, dodałem dosyć mocny delay i spróbujemy sobie zagrać jakąś melodię na outro. Zaznaczyłem sobie naszą ostatnią część, klikam record. Dodaję fajnego klimatu, gdy już nie gra nasz wokal. Na master wrzuciłem klasycznie wtyczkę Hype, która nam zrobi fajny efekt przed uderzeniem dropa. Klikając prawem stworzyłem automację i ułożyłem ją w drugiej części naszego intro. Na masterze tylko limiter, który podbija nam głośność. Pro L2 użyłem funkcji 1:1, tak żeby nie odpadły nam uszy, jakbym teraz to podgłośnił o 6 dB. Osiągamy około -7 LUFS. Także myślę, że jest spoko. No i co, tak wygląda cały projekt. Posłuchajmy sobie całości. Something is making me drown deep within the cold of night. I feel it hold me
You take me higher, higher than I've been before. Show me your desire. I could never be the one. You let go of everything I touch. You let go, you're falling out of love. Won't you tell me what it was? I could never be the one. You let go of all that I would give. You let go, just tell me how to live. Won't you tell me what I did? I could never be the one. Mamy gościa. Dzięki wielkie za dotrwanie do końca, dzięki też za wsparcie. Mam nadzieję, że coś Wam pomagają te materiały, które wrzucam. Teraz byłem po delikatnej chorobie, także była dłuższa przerwa, natomiast wracam do nagrywania i wracam do tworzenia kolejnych odcinków dla Was. Pomysłów jest naprawdę wiele, także zapraszam na mój Instagram, śledźcie kanał, łapeczki w górę i pozdrawiam.